Lah, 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 lah. Lah. Alhamdulillah, anak kito lah mamintak doa restunyo kapado niniak mamaknyo sarato bapak nan ado di Kambang itu. Kemudian daripado itu, marilah kito malaksanakan untuk maleh wan batakakalah. Niniak mamak, duduak surang baduo jo batigo ambo imbau pado wakatu ko kini. Kapado niniak mamak kato ambo imbauan. Ma kato nan ambo imbauan kapado niniak mamak tantang anak kamanakan kito ka maleh wan kalah pado malam ko. Nak kami namo dari kaum bapak urang Sumando di Katuan Jati Rumah Gadang ko, nak mamintak izin kapado niniak mamak untuak malakaian pakaian anak kamanakan kito. Sambah bapulang kapado niniak mamak. Sampai. Tentang permintaan dari Apak tadi, lai kami mak dan kami danga. Samantaro, karano kami ado duo batigo di mamak, kami payuan sabanta dulu. Biaso dipakai tu, Mak. Kami basapakat pulo untuk memberikan atau mengizinkan untuk Silakan. Sampai, Mak. Sapanjang pasambahan Mamak tadi, bana pulo jo dikatoan kami, tinamo kami urang Sumando, namo di siko tinamo kaum bapak, maminta izin kapado niniak mamak tadi untuk malakaian pakaian anak kamanakan kito. Kok di ma nan ka tibonyo, beko sipat mananti sajo, Mamak. Oi, sampai. Pak Bujang. Pak Bujang kato ambo imbau namo. Alah kami paiyo di patido namo, ati namo kami di, ati namo urang Sumando, kito lah duduak di rumah nan ko, ah. Itu tadi kami lah minta izin kapado niniak mamak untuk malakaian pakaian anak kamanakan kito. Layangkanlah di Pak Bujang pandang jauah, tukin pandang dakek, sia nan kiro-kiro nan ka malakaian pakaian anak kamanakan itu. Tak kami manantinyo. Anu sampai, Mak, dah. Itu. Atu nak nan batigo tu, Mak, ya. Ah, tasarah Pak Bujang. Iya, sebeng lah, lah. Lah, sampai, Mak, ya. Lah, lewat lah, Mak, ya. Ah, sampai, Mak, ya. Ah, apolah. Abih, Cik. Ya, tu lagi si, baduo lah. Ah, dah. Dah, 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 dah. Tagak, Bang. Ah, sir, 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 kau tapi, ya. Ada pakai tapi siapa? Pakai tapi sias tu. Ah, tapi sias. Sias. Kamu sias tu. Sias. Anjan putus dulu, talam tu jadi tagak awak dan nak tagaduh-gaduh tu. Anjan talam tu stek. Di mana mati tu pitang tu ni. Hah? Itu aku tapi tu. Saya syuting tu. Asisten ada. Ya, ampi kaluarga, Wan. Ampi kaluarga. Ampi kaluarga. Ampi kaluarga. Ah, tu. Kain lu. Baliak. Yang lagi kata ke bawah. Baliak, baliak. Ah, tu. Lah lamo ni ndak biasa. Lah lamo tu lupo biaso. Mangana-ngana. Ado awak, boleh takana ado awak. Oh, Pak. Nah, jadi dilipek dia tu tadi tu, panjang dia, beko dilipek tu. Dia panjang dia, kalau dia dilipek, lipek tu. Kan lipek pandan tu pun, wah, lipek pandan tu. Dia lipek pandan lah, lipek daun tu, be. Kain pinggang, ado kain pinggang. Kaluang. Baju putiah ko ndak bisa diapo saketek, Yas? Kelepak. Ah, itu, ah. Ah, kacetek. Lamo aja. Kursi, kursi datang, datang abeng deh. Kursi deh. Ah. Ya, ya, kursi tu. Kursi tu. Ah. Kambang, kambang, baju, baju kambangan. Takali duo kambang baju tu. Ko takali duo kan. Baju tu kambang nah. Ah, tu. Kurang, Wan. Sepatu kurang, Wan. Masalah sepatu tu, Wan. Buka sepatu tu, Wan. Sepatu kamera minta itu kan, sepatu tu. Nah, batu. Alah, niang saya pun lah kalau main bagi kita. Ayo. Mai. Wah, dah selesai tu. Niniak mamak, kami imbau niniak mamak, namonyo baliak dek kami ka namo urang sumando, tadinyo kami minta izin kapado niniak mamak pado wakatu ko, kini basiang dakek nan tumbuah, mamilai dakek nan mudo. Kami tadi minta izin malakaian pakaian anak kamanakan kini kito. Itulah sudah pakaian anak kamanakan kito, kito lakek. Pandanglah diri mamak dari ateh sampai ka bawah, kok ado nan salah lakek, namo kami nak mandanga bunyi dari mamaknyo. Pamalian pengamatan kami, setelah kami teliti, untuk lai tibo di tampek ni, lah sasuai dek yang dilakukan Bapak. Demikian. Nah, Mak. Ya. Niniak mamak, ambo angkek jari nan 10, ambo takuik kapalo nan satu, kapado niniak mamak sarato urang sumando nan ado di ateh rumah nan ko. Ketek indak ambo sabuik namo, gadang pun indak ambo panggia gala. Ma kito nan talingkuang, nan di dindiang, nan tasungkuik, nan di atok, nan tahaleh, nan di lantai. Kapado niniak mamak kato ambo imbauan. Yo. Ma kato ambo imbauan kapado niniak mamak pado wakatu iko kini. Niniak mamak nan gadang basa batuah, ka pai tampek ka batanyo, ka pulang tampek babarito. Nan didulukan nan salangkah, nan ditinggikan nan sarantiang, bak kayu gadang di tangah koto. Pucuaknyo manjulang ka udaro, ureknyo mahantam ka pusek bumi. Batang nan gadang tampek basanda, urek bagaluang tampek basilo, dahan nan kokoh tampek bagantuang. Daunnyo rimbun tampek bataduah, bataduah dari kahujasan, balinduang dari kapanasan. Daunnyo baameh jo suaso, bungonyo elok dipasuntiang. Niniak mamak nan gadang basa batuah, manuruik aluah nan luruih, pasah jalan di batampuah. Harato pusako kito paliaro. Cupak jan digaliah urang panggaleh, jalan jan diasak urang lalu. Kusuik nan ka manyalasaian, karuah nan ka manjaniahan, takalok nan ka manjagoan, putuih nan ka mauleh. Rumah gadang basandi batu, sandi banamo aluah adat, tunggak banamo kasandaran, kalau dicaliak ka lantainyo. Nan salingka Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Singgalang jo Gunuang Sago, saputaran Talang di Kurinci. Nan bagarih nan dipaek, nan baukuah nan dikabuang, kok warinyo lah samo kito liek, cupak lah panuah, gantang mambubuang. Kok basilang kayu dalam tungku, di sinan api mangkonyo hiduik, di situ nasi mangkonyo masak. Cupak jo gantang kito barih balapiah, alua jo adat sapusako. Tinggi candonyo Gunuang Marapi, mak, aia sarosah timpo manimpo, biduak ditompang, pocah pulo nakodo mati, baa nan kito ka batanyo. Batingkah bunyi talempong, bunyi ganto nyariang bunyinyo, bunyi aguang darun mandarun, sonang mak di dalam hati, sunyi di dalam kiro-kiro kito mandanganyo. Nan tatulih di dalam tambo alun bunian nagari tabek, niniak mamak duduak jo naraco, mahampa mahania kato nan ampek. Alun bunian nagari tabek, babalai babaliruang panjang, niniak mamak duduak nan rapek, mahukua mahukum manimbang samo panjang. Kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang urang lenggang-lenggokkan, dibao anak ka Sariaso. Anak iyo mak dipangku, kamanakan dibimbiang, kana nagari jan binaso, urang kampuang kito patinggakan. Niniak mamak nan gadang basa batuah, ka pai tampek ka batanyo, ka pulang tampek babarito. Nan didulukan nan salangkah, nan ditinggikan nan salantiang. Anak urang di limo koto, tingga sabanta di limo kaum, bamalam di rumah rajo ibadat. Sagalo pusako niniak moyang kito, itu paralu kito paliaro, tandonyo kito urang baradat. Limbah daripado itu, mak, kito di lingkungan di luak nan tigo. Partamo luak Tanah Data, nan kaduo luak Agam, nan katigo luak Limau Puluah. Alun takilek alah takalam, alun dirabah alah taraso, raso lah tibo di dalam tubuah. Ma nan dikatokan luak nan tuo, mak, luak Tanah Data urang katoan. Sulayo jo Sujunjuang iliakan jalan ka Indragiri, taruih ka Durian di Takuak Rajo. Adopun luak nan tangah, luak Agam urang imbauan, antaro Pariaman nan jo Tiku, batipuah namo nagarinyo sampai ka tapian aia bani. Adopun luak nan tigo, luak mudo urang katoan, luak Limo Puluah diimbauan, koto nan gadang jo koto nan ampek, Batu Balang jo Sari Lamak, sampai ka Simamang Sialang Bunian. Niniak mamak nan gadang basa batuah, ranah Minang urang imbauan, bundo kanduang ibu nagari, pasisia di tapi lauik, Kota Padang ibu propinsi. Tapi baalah di baitu, mak, takalo maso dahulunyo. Bundo manganduang 9 bulan, mak, sabulan-bulan 10 hari. Riak jo badai nan dihadang, patuih jo kilek nan dirasokan, di balayia manuju Lauik Tangah. Bara ka bareknyo baban, namun inyo dibawo juo, pasang alah talakek nan dikuduak. Dek lambo lambek badan balayia, mak, nampaklah sabuah pulau baru tatijak tanah tapi, balabuah biduak ka kualo. Lahialah kutiko itu, mak, anak kamanakan laki-laki. Kakinyo malajang-lajang, taserak darah nan di lantai, takapah tangan nan duo, Pakiaknyo mak alang kupalang, tadanga sabalik kampuang, bunyi pandeka dapek lawan. Limbak nan daripado itu, dari sahari anak alah digadangkan, dari sahari ka sapakan, dari sapakan babilang bulan, dari sabulan babilang tahun. Kok ketek anak lah disuruah mangaji, mak, alah disekolahkan, tapi maso batambah juo, tahun baganti juo. Lah tibo masonyo kini, mak, anak kito ka mandirikan rumah tanggo. Dima latak pucuak, dima, limbak nan daripado itu, mak, biriak-biriak tabang ka samak, dari samak maraok ka halaman. Patah sayok baranti tabang, inggok di tanah banto. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan. Patah tumbuah ilang baganti, pusa sansako lamo dijawek juo. Anak itiak, anak anso manyudu di dalam banda. Kok ketek anak lah dibari namo dek bapaknyo, mak. Nan gadang dak diturunkan galah, tando anak kito ka barumah tanggo. Raimah pandai marendo, marendo di ateh rumah, direndo songket jo marekan. Niniak mamak duduak surang baduo jo batigo, baolah baiyo, sia galah nan ka diturunkan kapado anak kamanakan. Luruih jalannyo ka Padang Panjang, babelok jalan ka Pandai Sikek, nampak nan dari Batu Pilano. Iyo mak, kok dirantang inyo iyo namo panjang, elok kito gumpa sajo nan nyo singkek, kito ambiak sajo nan ka paguno. Gadang candonyo batang ambacang, dalam babuah babungo pulo, jatuahnyo tangkai batangkai. Indak dirantang panjang-panjang, elok kito ambiak sajo nan ka baguno, nan tingga untuak urang nan pandai. Anak ruso di Sungai Rimbang, mati ditembak tangah hari. Kok bagawah tadi mak ambo, iyo mintak tolong ditimbang. Kok basalah ambo mintak ampun ka Ilahi. Sambah jo kato ambo pulang kapado niniak mamak. Sampai. Sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Puji syukur yang selalu kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan nikmat-Nya serta kesehatan bagi kita bersama, sehingga dapatnya kita hadir dan mengikuti acara penurunan gelar dari mamak kepada anak kemanakan kita pada kesempatan ini. Sesuai dengan apa yang diuraikan oleh urang sumando tadi, yang pada intinya yang telah menyampaikan beberapa panjang lebar tentang gelar yang akan diturunkan kepada anak kemanakan kami, yang intinya adalah meminta kesepakatan dari kami, niniak mamak nan ado di siko, untuk menurunkan gelar kepada anak kemanakan kami. Untuk itu, kami meminta waktu sebentar untuk kami paiyokan pulo. Biaso dipakai, Mamak. Ah, itu, Mak. Iyo. Lah sepakat pulo kami niniak mamak nan ado di siko telah menetapkan bahwa kepada anak kemanakan kito yang bernamo Desrianto Putra Tanjung, kami beri galar, kami turunkan gelar Rajo Nan Mulie. Kami ulangi, kepada anak kemanakan kami yang bernamo Desrianto Putra, kami turunkan gelar Rajo Nan Mulie. Lah sampai ni, Mak? Ya, sudah. Sapanjang pasambahan Mamak tadi, bana pulo iyo dikatoan, basiang dakek nan tumbuah, mambilai dakek nan ado, alah Mamak paiyoan jo patidokan kapado kato iko kini. Lah dapek kato sapakat dek niniak mamak namonyo, sia galah nan ka diturunkan kapado anak kamanakan. Rajo Nan Mulie. Rajo Nan Mulie. Kini tu kato Mamak. Iyo, iyo. Tapi samantang di kami pun baitu, Mak. Di namo kami urang sumando. Ramilah urang di tapian, rami di anak mudo-mudi bakacimpuang sambia baranang. Di kito nan duduak di bawah katiduran, Mak. Sopan jo santun panjago diri, tandonyo itu sipatnyo urang Minang. Kok itulah katonyo, Mak, lah dapek galah nan sapakaik di ateh namo kami urang sumando. Minta tunggu, Mak, sabanta, agak kami bao baiyo, ah. Bapak. Utang tu lewat. Rancak itu minta dekat di rumah kasihan. Mamak tadi. Iyo. Maaf diminta kapado namo ni mamak, namo tu nan kami urang sumando, kato surang dibulati, kato basamo dibao babaiyo, babega-bega nan co alang, baputa-puta nan co siko, inggoknyo gadih situ duo. Lah dapek dek kami kato nan sapakat, namo te namo kami urang sumando. Tentangkan nan ka malewan galah anak kamanakan kito ko. Layangkanlah di mamak pandang nan jauah, tukian pandang nan dakek, caliak kiri nan jo kanan, sia kiro-kiro nan ka malewan galah anak kamanakan kito. Sambah bapulang kapado ni mamak. Kami mamintakan kapado bapak dari anak ko, Pandeka Rajo Pangkeh, untuk dapat malewakan gala kapado anak kamanakan kito, Desrianto, yang kami turunkan gelar Rajo Namuli. Untuk itu, kami meminta, mengharapkan kepada Panduka Rajo Pangkeh untuk dapat malewakan gala dimaksud. Lah sampai, Mak, yo? Sampai, Pak. Nah, batua lah, Mak. Indak basabuik bana pangka kaji tu, Mak. Indak diulang bak manyapu. Kalau dijaik ditikam jajak, banang abih masonyo panjang, namun tibo di sinan juo. Kini karano lah bulek aia di pangulu, lah bulek etuang di mupakat, baa, Mak, bapalalu sajo lebar cak, Mak. Lah sampai ni, Mak. Sapanjang pasanan Bapak tadi, nan talimpah kapado kami, dek namo urang sumando namonyo, baa kato Mamak tadi, lah bulek aia di pambuluah, lah bulek kato di mupakat namonyo, kini nan ka malewan galah anak kamanakan kami ko, iyo, Bapak. Pihak kami urang sumando, Pak. Di ma nan ka dibawo utang kami mananti sajo, Pak. Sambah dipulang kapado Bapak. Nah. Baik, Mak, lah siap tu, Mak. Nah. Bapak tagak sajo, Mak. Mati sinan dulu. Mati sinan dulu. Mangaranyam. Mati sudah. Pas leher. Baik, Mak, kito mulai sajo lah, yo. Mako, bamohonlah kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan manurunkan rahmat dan nikmatnyo ka saluruah makhluknyo, nan aluih, nan kasa, nan di lauik, nan di darat, nan di ateh awan gumawa. Firman bakato dalam kitab, "Inna lillaha ghafur rahim," bahwa sasungguahnyo Allah Pangampun dan lagi Panyayang. Sabaliak dari itu pulo, mako disampaikanlah salawat dan salam kapado Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan mambawo kito dari alam yang gelap ka alam yang tarang, nan manunjukkan sah dengan batal, nan manunjukkan halal dengan haram, nan manunjukkan jaiz dengan makruh, nan mambantangkan jalan nan luruih dari dunia sampai akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak lah pari ka tatiran, makanan anak balam jambi, sikutu di padang banyak, badorok jalan rangkatuh. Ambo manyambah maangkek tangan sarato suaro nan babunyi, panyambahan pulang sarato suaro nan babunyi, tujuan kapado niniak mamak sarato urang suku. Sambah dek mamak. Sambah. Walau di awa galam tadi, dek sambah ambo nan sabari, dek kato ambo nan sapatah, muluik tatabua ka nan rapek, sambah taserak ka nan ramai. Bukannyo ambo cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpan, sentiang beko mak tolong dibilai tando kito saandiko. Kareta nan dari Ujuang Guguak baranti tantang Pakan Baso, anggan lanteh mak paham tatumbuak, tolong dek mamak jo bicaro. Kayu kulik manganduang aia, lapuak nan sampai ka pangubah, binaso tareh nan di dalam. Tak usah kito mak bapaham cai, jadi sampik alam nan leba, dunia akhirat badan tabana. Dek patitih pamenan andai, gurindam pamenan kato. Jadi ni mamak kalau tak pandai, cai nagari kampuang binaso. Kato manti mak kato baulang, kato madin baatikat. Tagak jo adat mak bakupalang, baok etohan ka mupakat. Mangko bamohonlah ambo ka Datuak sagalo palu-palu nan gadang basa batuah, nan mamegang uku dengan jangko, mamacik barih jo balabeh, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek mangadu. Mangadukan hal dengan uzur, mangadukan ino jo misikin, anak koci di dalam koto, katian korong jo kampuang. Nan mahukum adi bak kato bana, bak kato gurindam adat. Ili banda timpuruang sayak, lukah nan usah dibangkik-bangkik, kato nan bana usah diasak, kok diasak jadi panyakik. Dan tuan sagalo alim, suluah bendang dalam nagari, mangajarkan rukun dengan syarak, rukun iman anam parkaro, rukun Islam limo parkaro. Mangaji nahu dengan saraf, mangaji mantik dengan badik, dengan tahu bayan jo ma'ani, mangko tarjadilah kaum kirabat nan saisi rumah nangko. Kayu patai di Koto Alam, patainyo ka batang patai, kok pandai bana di dalam alam, indak pandai sagalo pandai. Batang patai nan lah rabah, rabah tunggang ka ranah, kok kurang pandai ambo manyambah, tolonglah asak ka nan bana. Ragulah ambo dek barabah, barabah tabang jo karukuik, takuik juolah ambo dek manyambah urang nan banyak bakeh takuik. Dicampak jalo ka ulu, ka ulu ka aia sirah, akan ditibokan sambah ka Datuak sagalo pangulu, pangulu pun banyak nan batuah. Sajak samulo dalam rahim, tibo di dunie mangko salamat, akan ditibokan sambah di Datuak sagalo alim, alim pun banyak nan kiramat. Bulan di langik gilang gumilang, cayo di batang kayu jati, akan ditibokan sambah di Datuak sagalo ulu balang, ulu balang banyak nan sati. Baju gadang tanti batanti, ditanti rajo palangai, akan ditibokan sambah di Datuak sagalo manti, manti pun banyak nan piawai. Dari Sabaliak ka Malako, di pangka kayu riang sati, akan ditibokan sambah di Datuak sagalo andiko, andiko patuik ditakuiki. Rabah lah tibo di nan samak, balam lah pueh manjalani, sambah lah tibo di nan banyak, salam lah pueh manjalani. Dicancang mangkudu dicancang, dicancang di ateh balai-balai, mangko mamintak maaf lah ambo ka Datuak sagalo pangulu, cancang nan duo saguragai. Ka mano jalan ka baliak, ka rumah rajo di Ruhum, karano pulai bapangkek naiak, manusia bapangkek turun. Pulai bapangkek naiak maninggakan rueh dengan buku, manusia bapangkek turun iyo di Datuak sagalo pangulu. Maninggakan barih jo balabeh, maninggakan adat jo pusako, sabarih tiado ilang, satitik tiado lupo. Dikilang tabu dikilang, dikilang kilang partimo, ilang niniak baganti mamak, kudipah jo ditarimo pulo. Bukan ambo rangguik-rangguik sajo, tarangguik jo daun pisang mudo, bukan ambo sabuik-sabuik sajo, karano lah warih jadi nan tuo. Dari dusun ka Situjuah, sirawik pamancuang kalam, disusun jari nan 10, sambah sairiang dengan salam. Kalimpanan di ateh bukik, tampek manyasok ramo-ramo, basanang tuan sadikik, ndak diurak si tambo lamo. Kato papatah caro Minang, patitih luak nan tigo, nan turun dari Datuak Parpatih nan sabatang, disabuik kato pusako. Nan disabuik kato pusako, itulah kato undang-undang, dek banyak tak namo lupo, dek lamo tak namo hilang. Elok ranahnyo Minangkabau, kok karaminyo lah tinggi-tinggi, cando pinang lah linggayuran. Cando rumpuik ganti-gantian, bukik baririk kiri kanan, Marapi jo Singgalang, Pasaman jo Gunuang Sago, Talikek jo Gunuang Talang. Pudiang Ameh batimba jalan, Baringin mahadang koto, labuah nan luruih jalannyo lolong, sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng. Banda baliku turuik bukik, cancangan latiah niniak moyang, tambilang basi urang tuo kito. Sawah lah sudah jo lataknyo, ladang lah sudah jo ranjinyo, sawah balatak pasupadan, ladang diagiah babintalak, padang di bukik dibari bakarakatau, ka atehnyo tahambun jantan, ka bawah takasik bulan, hak nan punyo ganggam bauntu. Kito di alam Minangkabau ko lah patuik tasetak pulo, kutiko maso balun talampau, elok diulang sajarah lamo. Takalau maso dahulunyo, samusim maso saisuak, kutiko langik barsetak naiak, kutiko bumi mahantam turun. Lauik sacampak julo tanah, daerah balulai leba nan timbua Gunuang Marapi. Lorong di niniak moyang kito, asa usua kalau dikaji, sapiah balahan tigo jurai. Sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Binua Tanah Ruhum, nan sajurai ka Minangkabau. Lorong dek Sutan Rajo Dirajo, taniat di dalam ati, tacinto dalam kiro-kiro, balai inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah. Cukuik jo urang cadiak pandai. Nan dek lamo dandang balai di dalam lauik Baharullah, nampaklah api takijok-kijok gunuang suatu maso itu di ateh puncak Langgapuri. Nan banamo Gunuang Marapi, sinan sirangkak nan badangkang, sarato buayo putiah daguak di batu bahampa putiah di Bukik Patah Tigo, banamo Bukik Siguntang-guntang. Di mano titik parito di baliak telong nan batali, di mano manapek niniak kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Basetak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, di Saligoni nan baselo, di sinan mulo bataratak. Balun bakorong dengan kampuang, balun bakoto banagari, maso badeta-deta upiah, maso bacawan panarahan. Nan dek lamo alam baputa, urang batambah kambang juo, kamanakan batambah banyak juo. Mangko dibuek sawah jo ladang, dibuek adat, dikarang undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek, dipakukan ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Partamo Luak Tanah Data, nan kaduo Luak Agam, katigo Luak Limo Puluah. Tanah Data baluak Agam, katigo Luak Limo Puluah, alun baliek lah bamakan, raso lah tibo dalam tubuah. Tasabuik Luak Tanah Data, babatu ka bungo satangkai, basungai ka kayu tarok, bakampuang di baliak labuah, nan banamo Sidusun Tuo, balimo kaum di sinan. Limo kaum, 12 koto, sambilan koto di dalam, 12 anak kotonyo, nan batabek basawah tangah, sawah nan gadang satampang baniah, makanan urang tigo luak. Iku labuah Tanjuang Sungayang, Sungai Tarab Salapan Batu, Sijangek Koto Badampiangan. Nan bapintu ka Sungai Patai, bajanjang ka Koto Rajo, babasa ka Ampek Balai. Panitahan di Sungai Tarab, Mangkudun di Sumanik, Indomo di Surawaso, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Balubuak nan tigo, batanjuang nan tigo. Partamo Lubuak Sikarah Solok, kaduo Lubuak Simawang Talawi, katigo Lubuak Sipanai Tanjuang Ampalun. Yo sirawik bari baulu nan biasa, baru bamato nagari. Ko lauik takalau maso dahulunyo, mako kajadian pulau Paco. Bukan di pangku sirawik ini nan talatak di dalam komat. Mangkonyo baku lawik ini dek kato Allah jo Muhammad. Kanai-kanai tu lah ka gunonyo tampek umat Muhammad, bahadirin mangambangkan adat jo pusako, manjalankan adat dengan syarak. Lawik basantak susuai juo birah, manjadi kalam batang, kok burunan bapuntalak, banamo Pulau Langkaparin. Mako bakalau malam jo siang, bagai siang dikanduang malam, bagai malam dikanduang siang, siang jo malam tolong manolong, itulah misal adat dengan syarak. Aso Allah kaduo bumi, nan katigo ari nan Sabtu, nan kaampek aia sumbayang, nan kalimo pintu madahab, nan kaanam hadis jahdali, nan katujuah budak dikanduang. Budak dikanduang adat wahadat, wadan niat tanah manjadi, tanah kuniang kok tanah bagumpa-gumpa, nan langiknyo awang gumawang, nan tarsanda di tiang aras, nan tarsanda di tiang kursi, antaro tasybih dengan tasybih. Mako turunlah buruang dari langik, buruang banamo Darunsaman, dilai buruang di batin jo malaikat, arti rasio daripado Allah. Manikahkan puti dengan rajo lamo sabanta, antaronyo manjadi patok rajo itu batigo urang laki-laki. Sorang banamo Marajo Alif, sorang banamo Marajo Depang, sorang banamo Marajo Dirajo, bagala Sutan Iskandar Zulkarnain. Mako ditabanglah kain kamat dalam sirugo rabahnyo, ka Pagaruyuang dahannyo, ka nagari Cino, dipatah dibaok turun, nan dibalah jak sakian tajam, dibalilah madat jo timbago. Dari Makkah ka Banua Ruhum, dari Ruhum turun ka Ajam, dari Ajam ka Pulau Paco Nago, tinggilah Bukik Maninggolang, randahlah Guguak Saniang Baka, lapehlah balam nan bapikek, tabang ka ateh tanah merah. Inggo di rantiang sikak duduak, balai sabatang rang antakkan. Iyo tak dapek tabilang panjang, indak maukua tinggi jo randah, balun mangaji panjang jo singkek. Maklum dek mamak nan duduak nangko, tagak tak dapek ambo anggakkan. Balai sabatang rang antakkan di ateh Bukik Maninggolang, santano buliah ambo anggakkan, malulah ambo tagak sorang. Nan ka ilia ka Indogiri singgah samalam, di Batipuah sungguah ambo tagak badiri, umpamo duduak barasimpuah. Pangulu Wadi nan Molek, manti nan parabilangan, dubalang nan pilihan, katik alam di dalam alam, bungo si rajo takuik basah, kiriman suto ka Pariaman. Ambiak pirigo kaki gajah, suto pirigo nak jan putuih, gajah di rimbo nak jan lapeh. Tarik gadiang samek daun alai, gadiang panyamek pinang data, ukia gadiang basah buang ameh, ukia ameh awan bararak, ati ambo baarak bacam. Pucuak ameh tasabiakan, kato sadang tagak. Nan tataguah nan lai ka sasak, anak ruso dari palakat, singgah ka parak, makan sabuik, kok tidak ka dikatokan, batang indak deh bapinjangek. Pidato urang lai dapek, barang taragak ka ambo sabuik, jikok ka galak, pituahan nan kato dialeh bak mamangek. Ulil hak walau kana, jikalau ado kato nan hak, walaupun pahik pahang, sakalipun disampaikan juo. Cubolah danga ambo marambah, balun ka tantu ka rimbonyo, cubolah danga ambo mangarang, manihkan sambah, balun ka tantu ka tibonyo. Nan badakek buninyo lantai, urang mamarang buku buluah. Samantaro sambah ko balun sampai, baibarat tanaman balun tumbuah. Galuak duo kapuran pun duo, labuah dibaok urang ka ladang. Datuak iyo, tuan pun iyo, lah ragu ambo dek mamandang, sambah di mamak batibokan. Bukan tu sadah-sadah sajo nasi puluik, namonyo paduik, bukan tu sambah-sambah sajo dari muluik sampai ka ati. Cubolah danga ambo marambah, antah sapek, antah banio, kok nyo sapek tolong runduakkan, runduakkan juo, masuak banda cubadak papan parau. Cubolah danga ambo mangarang, manihkan sambah, antah sasek, antah kok kawan, kok sasek tolong tunjuakkan, tunjuakkan juo, ka nan bana maklumlah ambo kurang tahu. Si jolong ini manggali lambah, si rawa arono badudu gandun, jolong ambo mangarang, manihkan sambah sakali gawa baribu kali ampun. Batang sitawa bungo sitapun, sinan barabah basi jontak sakali gawa baribu ampun, ambo manyambah sadang tagak. Anak siluang, anak siluwek, anak tambilang kanai bukek. Nan tabilang ambeklah puji, indak tabilang janlah diupek. Nan bariangan tumbuah di banda, nan taritang batang indak ngo gadang, nan indak ambo panggia gada, ketek nan indak ambo imbau namo. Nan ka nuriang ka saniang baka, ka sumaniang tanam lalado, kok ka dirundiang, kok dak ka dipapah, namun tabangkik si tambo lamo. Amba mak dukung badayaan, lai sakarang dari itu pulo mako manyambahlah ambo di Datuak sagalo pangulu. Sapatah sambah di bawah dahulu, haradat nan taramulia kaduduakkan. Adopun Datuak sagalo pangulu, buliah tutur kulipah mujizat daripado Rajo Iskandar Alam, telah manjadi rajo, manjadi pangulu, lagi basa, lagi tinggi, basirawarono, badudu gandun, bakain panjang mangari dawan. Nan badenta intan takarang, tagak di balai-balai nan basandi gajah. Umpamo kayu rampak di tangah padang, lagi rampak lagi rambayan, tampek bataduah kahujanan, tampek balinduang ka panesan, itu kabasaran datuak sagalo pangulu. Mamak dukun bana yani lain sakarang dari itu pulo, mangko manyambolah ambo di datuak sagalo manti. Adopun datuak sagalo manti, buliah tutur, buliah paham munyi zat, daripado anak Parpatih bilang pandai iyo si anak Biopari. Nan mangguang talua maantakan kato kian, kato kamari, kok kusuik dipasalasaiannyo, kok karuah dipajaniahnyo. Nan balampin taruih batai ameh, nan basupah tiado maknanyo, mangko jadi jarum Cino panjaik kasah. Dalam nagari laweh panjang lebar sakumpar ini iko pulo, itu kabasaran datuak sagalo manti. Amak dukun bana yani lai sakarang dari itu pulo, mangko manyambahlah ambo di datuak sagalo ulubalang. Adopun datuak sagalo ulubalang, buliah tutur, buliah paham munyi zat, daripado Tuan Hamzah Bagindo Ali, nan badindiang parik sati, nan badagiang puak, nan badarah taserak, nan mamakai garak kuat, iyolah karabau panjang tanduak, nan tinggi daripado langik, nan kareh daripado batu, malicak tiado alun, nan barakitab bulah di langannyo, nan babanak di ampu kaki. Nan balarangan di tapuaknyo, nan barabek di panjeknyo, ariknyo gagah, matonyo sirah, nan sisunguiknyo lagi pun jangka, nan batanam tabua di bibia, nan kok lalok bakalang bangkai, nan kok makan bakuah darah, iyo harimau Allah di ateh dunia. Itu kabasaran datuak sagalo ulubalang. Amak dukun bana yani lain sakarang dari itu pulo, mangko manyambahlah ambo di datuak sakalian Imam jo Katib. Adopun datuak sakalian Imam jo Katib, buliah tutur, buliah paham munyi zat, dapek daripado Nabi Basar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakia-pakia dan pakahar pun jali Tuan Haji, mangikuik ka tanah haji, mangarajokan sumbayang ma'arulah, nan barpatuanan dengan kitab bulah. Ampunlah ambo dek sagalo niniak jo mamak, urang model basa batuah dalam saisi rumah nangko. Nan salirik bandu di tapi duo lareh, langan kaduduakan dari ujuang lalu ka pangka. Nan salirik bandu di tangah duo lareh, langan parsalahan dari ujuang lalu ka pangka. Jikok duduak tumbuah di lambah, tumbuahnyo rumpun barumpun, kok duduak ambo ndak manyambah, kok tagak ambo mintak ampun. Mako tajadilah rangkiangan junjuangan banih, sikek nan tampek rambayan, tampek bataduah kaujanan, tampek balinduang ka panesan, auih nan tampek mintak aia, lapa nan tampek mintak nasi. Ka panungkeh sagalo nan lameh, ka panueh sagalo nan condong, tagok saparti sangkutan kayu jati, itu kabasaran urang sumando. Bukan ditarik ka dulang ka lago sajo, hanyo ditarik ka bandu sasak. Bukan ditarik ka urang sumando sajo, hanyo ditarik ka ganti niniak, ka ganti mamak. Apo ka guno junjuang, alah ado ka junjuang siriah disasak nan galoni, di sawah baliak nan tarik pangua gadang, jago matalai junjuang. Alah donyo, apo ka guno urang sumando ka ganti niniak, ka ganti mamak, ka panunjuak, ka paja, ka paelok ka nan baiak. Kok baiak aka jo budinyo, salamat barang karajonyo. Kok karambianyo lah tinggi-tinggi, cando pinangnyo lah linggayuran, nan takipeh kain dandani, kain Jawa Barat basuto. Rajo nan mulia nan punyo siriah, siriah masiak, siriah dibolai, pinang bada, pinang batuntun, siriah masiak, sirango-rango sadanyo, putiah dari tapan nan dipanggang, galinggang Cino madapat baun aia mawar badebar, baun nasi katuri, baun minyak salompek pagai, namun baunnyo baitu juo. Kok timbakaunyo jariang bajelak, nan bajelak, bajelai pulo sajelai ka Banda Cino, sajelai ka Binua Tanah Ruhum, nan sajelai tingga di siko, nan satitiak di layang api, nan saeto panjang baronyo hanyuik sarantau, indak padam tibo di lauik, siak baka tibo di karang balalaran. Bijo nan datang dari Ruhum Pakirin, si Dayang di Lautan dibawo anak Sutan Batam, bukannyo masih kanai paneh, masih di ambun tangah malam. Atau nan punyo rumah nangko, maso ketek dalam paduangan, lah gadang dalam pangkuan, lah pandai tagak-tagak dindiang, lah pandai bakabau urang manompang. Umua nan Allah mampabari, umua nan lai panjang sajo, nan kok ketek dinanti gadang, nan kok gadang dinanti boleh, nan kok boleh baraka pulo. Mako baiyo batido-tido, nan kok tidak samo dicari tabang, nan samo basitumpuak mancancang. Samo baandesan, alah sakabek baknyo siriah, alah satandan baknyo pinang, lah badaun sajambek aka. Mako diambiaklah parang jo baliuang, dimudiakkan labuah nan panjang, masuak rimbo kalua rimbo, masuak kabun kalua kabun, mancari kayu nan baguno nan elok, ka tonggak tuo, ka tiang panjang rumah nangko, alah tibo di dalam rimbo, iyo di Bukik Galanggang Kuau. Di bawah binasi rimbun daun, lah ditukikkan pandang nan dakek, dilayangkan pandang nan jauah. Nampak sabatang kayu sayuik-sayuik, mato mamandang buahnyo labek bukan musinan, raso buahnyo babagai-bagai, adang-adang taraso manih, adang-adang taraso paik, kadang-kadang aba sajo. Makanan binatang dalam rimbo, tampek barayun cigak banyak, tampek babuai anak baru, tampek ungko siamang putiah, tampek ruso kijang bamain. Lalu didakek kayu itu, tacangang setan dalam rimbo, manangih hantu dalam utan, manjadi urang bapakakeh. Pakakeh zahir nampak nyato, pakakeh batin taraso pulo. Karajo dimulai anyo lai, lah dipauak pangka bakuliliang. Lah sumbiang baliuang sanagari, lah abih kapak dalam koto kayu nan indak kunjuang rabah, ilang pangana urang nan banyak. Mangko kayu ko lai ka rabah, takana pulo maso itu. Adolah tukang nan batigo, partamo tukang si Alih, nan kaduo tukang si Sabanar, katigo tukang mudo bangsawan, anak urang Aceh Minangkabau. Mangko dijapuiklah tukang nan batigo, lah tibo tukang nan batigo, malum dek tukang si Alih nyo panggang kumayan putiah mandulang cando asoknyo di asok pangka bakuliliang mandoa. Tukang si Alih maaminkan urang nan banyak, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbana, kayu nangko nyo saruang angin sidolak-dolak, nan tibo angin punco baliuang bapesuang cando alimbubu. Kayu nan indak kunjuang rabah, ilang pangana si Alih, malum dek tukang si Sabanar nyo saruang angin punco baliuang, nan tibo angin sidolak-dolak. Kayu nan indak kunjuang rabah, ilang pangana si Sabanar. Malum dek tukang mudo bangsawan, anak urang Aceh Minangkabau, pintak nan sadang lai ka buliah, kandak nan sadang ka balaku nyo saru. Angin sipupuih nan tibo, angin putar baliak bapesuang cando alimbubu, punco baliuang mairiangkan mangabak-abak ujan paneh, bagarak si Gampo Rayo, badantang si Patuih Tongga, bagicuik buninyo kayu. Kadang-kadang bunyi di ateh, kadang-kadang bunyi di bawah, kadang-kadang di ateh langik, kadang-kadang di dalam tanah. Tabang lalabah dari batu, inggok di kayu dalam rimbo, inggok di dahan sabalah kateh, alah rabah candonyo kayu. Lakek lah ukua nan jo jangko, lakek lah lukih jo balabeh. Patuihnyo tarah, lah nyo tarah, nyo tarah, pambuang kulik lah abih muatan, dengan buku sasirih jatuah ka lauik tanah manjadi buayo taduang, sasirih jatuah ka daratan manjadi harimau jampo, pucuak manjadi maco aji, rantiang manjadi badak balang, buah manjadi buah palo, pucuak manjadi anak catua. Panarahan ka unggun-unggun, ka pupuak padi urang batanam, jauah lah taluak banda lako, nampak nan dari gaba-gabanyo karek, tonggak kasamonyo dibalah rasuak jo palanca. Tali puyo tali gaba-gaba, nampak nan dari lua koto, nyo balah rasuak jo palanca, cukuik jo paran kasamonyo. Oh, balai rami, balai nyo, balai koto rami jo anak, balai gadang lah sudah kayu kasamonyo, mako dibawo kayu pulang. Lah tibo kayu di dalam kampuang, lah diisikan ka dalam tambunan, alah sahari, duo hari, abih hari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, abih bulan baganti taun, taun alah cukuik 3 taun. Mangko dicari pulo lah nan tukangnyo, tukang nan arih bijaksano, pandai marapek dalam aia, pandai maukia basi piciang, pandai manarah manalantang, pandai manenok sambia bajalan, pandai manokok sadang lalok. Dari judah andak ka judah, tumbuahlah jarak dalam padi, tagak dek balun nyo patokan, kayu sudah paek tasudah, tukang lah galak dalam ati, tagak dek balun nyo kaokan. Nyo patokan unggeh dan dayu, buku-buku di lurah tabiang. Nyo kaokan kasamonyo kayu, tak ubah jo buku dengan dagiang. Andak ka tagaknyo lai Sutan Kiriman dari Banten, Sutan Iskandar rang Singgalang, tagak aguang turun lah ujan, mako badiri tonggak pincalang. Naiak ka gunuang Sikadibuik, nampaklah gunuang sambilan lurah, bunyi gandang Sibarunguik, bunyi gandang talun batingkah nan taserak, jadonyo ambun bungo indak ngo dalam deta, bunyi gandang talun batalun malalu karasuak jo palanca. Anak rajo turun bararak takambang, payuang siluago alah laluruih, kaki tonggak sampai ka adat jo limbago, duduak pagulung jo limbago, tabang adat basimpai perak, tasusun adat jo limbago, ancua barubah tidak. Ikan rayo di dalam lauik jalo suto, panantikannyo tonggak mahadang pintu langik sandi di bawah, panantikannyo papalacanyo tarantang panjang tumpuak di bawah manahani elok baraja jo gadang tuo tak mungkin dapek lai. Lakek jari awaknyo sanggo manyanggo diuleh, tidak mangasan sahabih. Tenggang jo bicaro budi nan jangan kalietan. Golong-golongnyo singo manantang, singo manantang. Ka lautan indah sagalo, alek nan datang umpamo bintang ditebuakan. Lakek kasawanyo gajah bajoang, gajah bajoang banua ko tarantang, tulang bubuangan di sinan kasawa batamuanyo babau. Allah jo junjuangan di sinan haniang sadirinyo, lakek atoknyo samuik bairiang. Nan disuyuknyo alang babega di taturan labah mangirok, nan di puncak bintang gumarau itu alah tuah rumah nangko. Dari judah andak parumahannyo baparik tembok, nan batembok basimin pulo sudah Ulando, babicaro sailan indak bainggo. Bakukuak ayam sabalainyo tabang lalalu masuak rimbo. Mande baranak tukang lai tukang lain indahnyo cantik sarato jo pandainyo. Siriah jatuah pinang lah jatuah pamenan, anak mudo-mudo musuh lalu, padang dicabuik alun takilek, lah takalam bulan sangkek, 30 ikan takilek jalo tibo, anggang gewai tabang basimpang, antah kian antah kamari, tunggang kateh dareh ka bawah. Si Lampuang anak si Gulampai, puyuh dipikek pikau nan datang, lai mudo juo tukang bapak dapek rumah sudah, alek lah datang. Kilang timbik, kilang tanak, kilang tabu pasupadan, ilang niniak baganti mamak, ilang mamak batuka jo kamanakan. Kok mati Uda Ni Guo, siapolah ka mangasapiknyo, marapulai kolah ka mangasapiknyo. Kok ado mati nan tuo-tuo, siapolah ka mangawarihnyo, marapulai kolah ka mangawarihnyo. Maso ketek pandan di rimbo, lah gadang pandan di banda, didihnyo kito tarik ka sapo. Maso ketek marapulai kolah dibari namo, lah gadang ka diturunkan gala. Kini pulo baru ditarimo urang limo suku. Ambo nan banamo Desrianto Putra Tanjung, nan diturunkan gala oleh niniak mamak, Rajo Nan Mulie. Ambo nan banamo bagala Rajo Nan Mulie. Ambo nan bagala Rajo Nan Mulie. Rajo Mulie. Mintak diimbaukan niniak mamak sarato jo urang limo suku. Yo, ambo. Yo, ambo. Yo, ambo. Yo, ambo. Jadi, alah, lupo lah. Namo Desrianto Putra Tanjuang, nan diturunkan gala oleh niniak mamak Rajo Nan Mulie. Ah, bitu Rajo Nan Mulie. Di maso kito batamu jo kawan, walaupun kenal tak kenal, nyo imbau namo gala awak di urang capek jawek. Rajo Nan Mulie, iyo ambo. Ah, kalau indak, kalau manuruik ko pituah niniak moyang ko, kalau ndak babunyi di imbauan urang, dimakan sumpah. Kok sumpah, mungkin ndak lamo iduik tu. Ka ateh indak ka bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah digirik kumbang. Dikada lo ciek sahari, cegak ai ciek sataun. Banyak nan tumbuah dari nan cegak, nan cegak baa kiro tu ah. Lai ka ditarimo tu Rajo Nan Mulie? Yo, ambo. Lai. Girik-girik tabang ka samak, dari samak turun ka alaman, patah sayok tabang baranti, tasuonyo di tanah bantu. Gala ko iyo dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, patah tubuah ilang baganti, pusako lamo ka dai baitu. Buah palo buahnyo itam, kayu kalek rangkai barangkai, rumpuik saruik dikana kudo. Iyo kapado kito mak nan samo itam, pandapek di dunia ko babagai-bagai, ujuik pusako lai ka nan lamo juo. Kilang timbik, kilang tanak, kilang tabu pasupadan, ilang niniak baganti mamak, ilang mamak alah batuka jo kamanakan. Katang-katang si Amak Dolai, perak baelo dalam padi, rumpuik saruik dikana kudo, tupai bakaja ateh pagu, bakaja lalu ka tapian. Ari ko mak dari malam tantu ka siang, guru jo labai ka maurak selo, urang banyak ka maurak simpua, si pangka iyo gak kudian maabehkan. Anak murai anak barabah, samo elok dibari nasi, karajo kito ko baa mulai baitu sudah, jan sampai kito bakacik tanati. Palakuik batang palakuik, basarang sipanta-panta, ditutuah dahan dulang-dulang. Karano alek kami di lua jo di dalam dek baturuik, kini lah sentiang dek manta, yo pai se lah pulang sorang-sorang. Tarang ari tarang cuaco, limo di dalam lingka balingka, iyo inggan iko kaji tabaco, sambah bapulang ka si pangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih. Galah anak kamanakan kito alah dilewaan dek bapaknyo. Lah kito simak, alah kito talaah tantang imbauan disabuik di niniak mamak tadi sarato jo bapaknyo. Alah tatagak rumah nan gadang, rumah gadang sambilan ruang. Lah manangi kasau nan jo atok, manunggu parabuang nan alun dilakekan. Koh parabuang nan lah dilakekan. Lah lakek galah anak kamanakan kito pado malam kini ko, yaitunyo jam 10 lewat 5. Nan bagala Rajo Mulie. Imbauanlah di kito di jalan nan bagolong, di pasah nan rami, baolah ka surau jo ka langga. Kok elok ratak tangannyo anak kamanakan kito ko, Bisa kusuik nan ka manyalasaian, bisa karuah nan ka manyangian. Elok latak anak kamanakan, jadi urang sumandoh niniak mamak di korong kampuang urang. Pado malam kini ko lah salasai kito malewan gala. Tapi samantang pun baitu, di kito nan duduak duo jo batigo sarato niniak mamak urang jo sumando namonyo. Ndak lakek gala anak kamanakan kito ko, rancak kito patih jo doa. Tantangkan nan ka mamatih nan jo doa, ndak lakek galanyo, yo kami mintak kapado niniak mamaknyo, sambah bapulang kapado niniak mamak.